Mob ncauj plab koj yuav muaj a kas tshwm sim xws li siv chav dej nyuab, siv chav dej ua lub zoo li quav nees tej, thiab yuav ua rau koj noj tsis tau zaub mov raws li yus lub siab xav xws li tej zaub mov ntsim daw, muaj roj, thiab lub sij hawm mob yuav ua rau nws hnov mob zuj zus los yog mob rub rub ua rau yus ua pa nyuab nyuab, thiab lub sij hawm koj pw yuav ua rau yus pw tsis tsaug zog, ua pa tsis yooj yim. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tseem yuav mob tshab rau ntawm koj nraub qaum, taug sawv nraub qaum, mob rau tej leeg xwb qwb, qhov muag plooj daj tsis pom kev. Tsis tas li ntawd xwb, lub sij hawm koj tshaib plab los yuav mob ib zaug, sij hawm koj noj tsau dhau los yuav mob ib zaug, yuav xeev siab xav ntuav. Lub sij hawm koj ua ntsos yuav ua tau cov kua qaub qaub los yog ntsim ntsim rau koj lub caj pas, ua rau yus ua pa tsw tsw ntxhiab tsw phem. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog thaum koj mob loj tuaj lawm yuav ua rau koj mob lib xib duas los yog mob hnyuv hlauv rau ntawm koj tej chaw taw rooj. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg tab tom muaj cov kab mob zoo li kuv hais no, koj kho ntau yam tshuaj, tab sis koj tus mob tsis zoo, hnub no kuv muaj tus kuab dej kuab tshuaj kho koj tus kab mob kom zoo rau qab.